Абу Хамза и его подельники с канала Мувахид создают в странах Евросоюза некое подобие силовой структуры, отряд киллеров для устранения неугодных чеченцев. Если после физической ликвидации этих людей-киллеров посадят в тюрьму, то, по их словам, семьи убийц будут обеспечены за счет всенародного сбора средств. Обращаемся к европейским спецслужбам и правоохранительным органам, необходимо взять на особый контроль всех исламских джихадистов, экстремистов и террористов, которые на этой видеозаписи, находясь в Европе, вербуют, подстрекают, призывают и подталкивают проживающих здесь остальных чеченцев к расправам, ликвидациям и убийствам так называемых «неугодных чеченцев», как они сами заявляют в ролике. Всех, кто узнал голоса участников этой записи, будь то их близкие, знакомые или друзья, настоятельно просим немедленно обратиться в правоохранительные органы страны вашего проживания. Сокрытие подобных призывов будет расцениваться как соучастие, поэтому лучше заявить заранее, пока ситуация не достигла точки невозврата и не стало слишком поздно. Также и со своей стороны, как Чеченская демократическая партия, мы будем прилагать усилия, чтобы данные призывы дошли до соответствующих европейских правоохранительных структур. Требуем от европейских властей незамедлительно лишить всех документов на проживание, социальных выплат и льгот, поставить на особый учет, а впоследствии осудить и заключить в тюрьму за призывы к убийствам, а затем депортировать обратно в Россию всех, кто на этом видео озвучивает свои радикальные, экстремистские и террористические взгляды. А наших подписчиков и новых гостей канала просим по возможности распространить данное видео, чтобы с ним ознакомилось максимальное количество людей. А теперь слушаем данную запись. قصدي خاطر كل يوروبي الحلو لأودات مواعي أبوهم كنت إذا تتساس أنت عندك تيوصل على عياق إنه جماعة تلوك كروش إذا سكوالو يشوف هو يوروبي خلوا مدوي حالات ويبدو إنت تجا دين كيتم بوشروات إن بيشوفك إذا بدو أنا أيد لوالد ساعته إشتغل جوال وخلوا خدو تعرفون هو بيزدوه بسم الله الحمد لله ديلا سوش ما проблем сейчас أدوي شتوهم دوي تخنا أسيوها مبو ويتوبن شلديقة دليل شلديل ونوك عيا أحزوش سو يلا يكون أخوش ساعة مدات لكن по факту вот мажлису полностью достаточно решений на указания вот мухабарат что был что кегична андалугию это чека юакаю человек вот орган мубахарат يوقي كل دات مثلا توبن استدلشنا صار الشق داق ديش لكن مجلسا بيعتنا اميرا بيعتنا اشتاقيتنا شانتي بلن بولتا شق باق ديش حول اجسك حوق شواتيا داست اجس داسوت شواتيا значит дасат увизрук останавор это мажлис решит как его заткнуть или как на него повлиять так он вей что осложнять ждится за обух больше هم تقول سمدس كيشتي إجا مجلس يسمى. أبو همس كيجيناف شندل وكذا نشق يخش ترسمي أشقاب تاك حاجة طلعت وديت نقولمو. بوشو وي حلقة استيق أميل عبيد المداقدة وتس مجلس ويقارش ولا حا وتس كميسي يوك أحد واتسات سكيجو وتس مجلس يوك أحد واتسات سكيجو بلوس مينوس باس. بس مو силовой структуре, образно баз. Шеллер дела дождь дикаться лошадь церквиш кезгеля. مثلا чубош был наха плюс-минус 100 согласно коем сая асишт. Регулярно хитсон что комиссия чубеш, мажлис чубеш, вот силовой курсу аппарат чубеш. قاعد أخيو بريس سكرتير чем помощник компьютерщик плюс-минус 100 сагуш 100 сага شيترو يوشين دا سمغتي بوشك الشهادو 100 сага ويتحدث عن دولش خلقوا قدموا полностью на обеспечение حقيقة فيشو لكن وي وفاكتو بول بغيرش دلا مثلا مجلس تعترمر هم داتس وجي مجلسي самое главное учук оболнех тин первое достоинство хухлиещу ответственность за слова и дела
صار просто так دولية تخن وين يقع حمودو تقور واحد من قال اشتكي وكذاني تام نبودو تقح شرعي شرع قليل لكن حتى إيان واتيا هي ست واتيا مس وردوستا دوستا يا تون دحي وسجودح يا دحي ورز يا دحسة لي تانجي примерно ست وой тураз там ша يل случай примерно предусмотреть крайней мере что я мне хигиатика لكن تا крайней мере يزش ولش تشورس تا أمر دعد الأمير وشورس أمر دعد التنسق وتعبور بنياها السق مسلا باسم حلوة ورز يشول ورز لري يزرو تنسيمي على ريلسو الشور واقع يزرو از государственная система его и пограничига از اشتخلخ وقتو يشيات просто желание ويخلش تاقي كورجر هما داتي ده اتاك просто فيغوستين دولي اوتين سيستاق اتخلمت وين يقع حمودو اشتمش مجلس كل امير خازن واخويشن تو تاخيق داتش از بريسكا دبوسكا دا يوش داتش ديل اقيرا قيرش ديل دنتي احتشق بولغيش بول ناخوي داخيتيچه ويدا نانا مبوي اش بسوتي صار ترمير دول هماش بوخ بوش دول هماش وين تدور كرداتشو صار ويش عدوزل سن لربا بيش تقع وين